Hallelujah. Míado gbe ɖa. Nous allons prier. Dziƒo ŋusẽwo katã tɔ míeda akpe na wò, míesubɔ wò, míedo ɖe dzi. Père créateur des cieux. Bubume fia, míetsɔ dododo dzi na wò kɔ le ŋdi ke le Yesu be ŋkɔ me. Papa, le egbe be ŋkeke ya la, wò ame nuveve kple wò ametakpɔkpɔ gasu mía si eye míegale afɔ te le dedienɔnɔ nyuietɔ me. Míeda akpe ɖe wɔna yawo katã ta. Ke ma le ŋdi ya, míenye bena wòe dzena nuwo gɔme eye le yi ne dzi ne nuwu do la, kafukafu vana na wò. Míekpe wò le ŋdi ke ya bena nàva xɔ zimenɔ le mía dome. Míedoa zikpe na wò le mía dome bena nàɖiɖi va kple wò ŋusẽ va nɔ mía dome le ŋdi ke ya be mímawɔ naneke le ŋutilã nu o. Míebia bena wò gbɔgbɔ ɖeka pɛ ɖe de zɔ le ŋdi ke ya be bubu kple kafukafu ba va na wò. Etɔ nyuie míeda akpe. Bubu miefia míesubɔ míedo ɖe dzi va yi edzi ɖe kafukafu ba nyuietɔ le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Amen. Mais maintenant, regarde, tout ce que tu as pleuré devient gloire. Où sont ceux qui ont perdu patience? Où sont ceux qui ont cru que Dieu les avait oubliés? Revenez à lui, revenez dans sa paix. Dieu dit, je suis le Dieu des saisons, le maître des temps et des délais. Ce que tu appelles lenteur, moi je l'appelle préparation. Ce que tu appelles retard, moi Oyira mi je lo, l'appelle oyira mi gbogbo maturation. ɖe. Ah Seigneur, pardonne-nous Oyira d'avoir mi lo. douté de ton œuvre. Yeah. Pardonne-nous d'avoir couru devant toi. Donne-nous la sagesse d'attendre ton plan. Même dans la douleur, même dans le silence, nous voulons dire: Ton temps est parfait. Oui Seigneur, ton temps est parfait. Ton temps est parfait, Seigneur. Ton temps est parfait. Tu n'es jamais en retard. Ton temps est parfait. Quand le monde dit c'est fini, toi tu dis je commence. Ekulo ɖe ɖe. Ekulo. Oh, Mama pasteur miɔ ezɔn lo. ton temps est parfait. Oui, ton temps est parfait. Yeah. Ton temps est parfait, Seigneur. Tu n'as jamais échoué. Ton temps est parfait, Seigneur. Tu fais tout beau en ton temps. Les cœurs brisés revivent, les promesses reprennent vie. Les nations t'adorent et les peuples s'inclinent. Ton temps est parfait. Ton temps est parfait, Oh, ton temps est parfait, oh, ton temps est parfait. Oh. Atikpe na wo, atikpe na wo. Edɔmunya wɔ la mi atikpe na wo. Mana. Anawo, nyɔnu kalẽtɔ, nyɔnu kutrikula, nyɔnu ʋuʋlilawo. Eya tae Mawu na mi dziɖuɖu. Amen. Amen. Mi kuna. Tu sortiras, tu Miabe ŋkuzaviwo ya. Matɔ Yesu tɔwɔ nyati zɔ si la. Matɔ Yesu tɔwɔ nyati zɔ si la. Ti zɔ ti la. Ti zɔ ti la. Ah, matɔ Yesu tɔwɔ nyati zɔ si la. Matɔ Yesu tɔwɔ nyati zɔ. Tizotila. Hey, Tizo. Macho Yesu. Macho Yesu. Hey, yeah. Tizo. Macho Yesu. Ya Tizo. Tila. Tizotila. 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 Ya Tizo. Ya Tizoti. Yeah, yeah. Tizotila. Tizotila. Macho Yesu. Hey. Macho Yesu. Ya Tizo. Macho Yesu. Yeah. Ya Tizo. Il me l'a dit, je réussirai, il me l'a promis. Son amour me fortifie, avec lui je suis un conquérant, oui. Chante avec moi. Il est merveilleux, il est merveilleux, oh oui mon Dieu est bon. Oh oui, il me protège, il me guide joyeux, il me conduit pas à pas vers ma bénédiction. Edukɔ le le kɔ na mi o nɔviwo. Zɔ yi ŋgɔgbe, mègavɔ̃. Mawu li, Mawu li, Mawu gã nenɔ mía ŋgɔ, nenɔ mía ŋgɔ, nenɔ mía ŋgɔ, nenɔ mía ŋgɔ, nɔ mía ŋgɔ. Dziɖulawo míenye. Dziɖulawo míenye. Ŋunakɔwoe ni. Migavɔ̃, migavɔ̃. Dziɖulawo míenye. Womedi nkunim ɖa. Dziɖulawo míenye. Zɔ yi ŋgɔgbe. Dziɖulawo míenye. Amen. si yàtà mi méjì bẹ́ẹ̀ wá bù wò. femme se mettait à prier. Eye nyɔnu ya da si Elle gbedodoɖa. Priait sans cesse. Enɔ gbedodoɖa dzi madzidzɔ madzidzɔ. Et il y a un ancien qui s'est approché d'elle Eye tsitsiawo dometɔ ɖeka gogoe. Et qui lui a demandé, Eye wòbia se be. Mais toi là, Ewoa. Comment peux-tu continuer par servir avec fidélité Dieu alors que nous traversons des moments difficiles? Leke wòwɔ be wò ya nègakpɔtɔ le Mawu subɔ le nuteƒewɔwɔ me le gayi me ke míawo míele to kuɖiɖi gã ya me o? Mais elle répondit calmement Gake eɖo ŋuti kpakple gbefafe. Et elle dit, Ye wògblɔ be. Parce que lorsque je me consacre à Dieu, Egɔme nye be ne metsɔ ɖokuinye ɖo anyi je sais que sa bonté ne m'abandonnera jamais Menye be eƒe dɔmenyo magblẽ mu ɖi o. Et son salut est plus précieux que toutes les richesses de ce monde. Eye menya be eƒe ɖeɖekpɔkpɔ exɔ asi nam tsɔ wu xexea me ƒe nuwo katã. Alléluia. Amen. Et ceci, ce matin, Eye ŋdia. Nous amène à parler Eya ye kplɔ mi le ŋdia bena míaƒo nuƒo. De ce thème très important Ku ɖe tanya vevi ya ŋuti. Que nos mamans ont choisi pour cette année. Eyi ke míanɔwo wotia na mí na eƒe ya me ƒe azã. La consécration au service de Dieu offre la bonté et le salut. Ɖokuiɖoɖo anyi na Mawu ƒe dɔ la ekplɔna dɔmenyo kpakple ɖeɖekpɔkpɔ vana na me. La consécration au service de Dieu. Le ame ɖokuiɖoɖo anyi na Mawu ƒe dɔwɔwɔ. Et la consécration est un abandon total. Ɛ akɔ ame ɖokui akɔ ɖo anyi la ye nye bena nakɔ ɖokuiwò kɔ gblẽ ɖe ɖika. Et ceci m'amène à cette interrogation. Eye sia le wɔ babia ya nam. Qu'est-ce que la consécration? Nu kae nye atsɔ ame ɖokui ɖo anyi o? Qu'est-ce que la consécration? Nu kae nye atsɔ ame ɖokui ɖo anyi o? Alléluia. Amen. La consécration, c'est de se séparer pour Dieu. Akɔ ame ɖokui akɔ ɖo anyia eyae nye bena na akpa ŋkɔ alo atrɔ ɖe Mawu ɖeka ŋuti ko. La consécration, c'est décider de ne plus vivre pour soi-même. Eyae nye bena nawɔ tiatia bena yi maganɔ agbe na ye ŋutɔ ye ɖokui o. La consécration, c'est de décider de vivre et d'accomplir la volonté de Dieu. Ɛ akɔ ame ɖokui kɔ ɖo anyi yae nye be nawɔ tiatia bena yanɔ agbe hena Mawu ɖeka ko ƒe lɔlɔ̃nu. La consécration, c'est offrir son cœur, ses pensées, ses temps, ses talents et sa vie entière à Dieu. Atsɔ ame ɖokui kɔ ɖo anyi eyae nye bena nakɔ wò tamesusu katã, wò dzi katã, wò dɔwɔnawo katã, wò game, nu sia nu yi ke le asiwò ko natsɔe akɔ ɖo anyi na Mawu. Alléluia. Amen. Et une femme consacrée Nyɔnu yi ke kɔ eɖokui ɖo anyia pouvait s'exclamer en disant, ate gblɔ be Seigneur, Aƒetɔ, utilise-moi comme tu veux. Zãm abe ale yi ke nèdi. Alléluia. Amen. Est-ce qu'il y a une femme vertueuse ce matin? Nyɔnu zazɛ̃ ɖe le xɔ ya me. Est-ce qu'il y a une femme vertueuse ce matin? Nyɔnu zazɛ̃ ɖe le. Une femme qui peut dire, Nyɔnu ye yi ke ate gblɔ be. Seigneur, Aƒetɔ, utilise-moi tel que tu le veux, ɛ zãm abe ale yi ke wò ŋutɔ nèdi. Est une femme consacrée. Eyae nye nyɔnu yi ke tsɔ eɖokui ɖo anyi. Et si nous prenons l'exemple de Anne, Ne mi kpɔ Anne be kpɔɖeŋua. Nous connaissons tous l'histoire de Anne. Mía katã mi nya Anna be ŋutinya. Anne a subi des humiliations. Anna ekpɔ gbɔɖiamenya geɖewo. Anne a subi des moments difficiles. Eto ɣeyiɣi sesẽwo me. Sa coépouse lui a rendu la vie difficile. Ɛ eba tu sia ena be eba gbea enɔ esẽ ŋu nɛ ŋutɔ. Mais malgré cela, Gake le yewo katã. Malgré cela, Eyewo katã mea. Anne n'a pas baissé les mains. Anna mewɔ alɔgblɔdɔ. Alléluia. Amen. Et je veux qu'une maman ce matin Eye medi bena mía soit forte comme Anne. Eye hã nanɔ abe Anna. Que une maman ce matin Bena nyɔnu ale le ŋdi ya. Soit forte, quelles que soient les difficultés, Xexea ke nye nɔnɔme quels que soient les problèmes, Xexea ke nye kuxiwo. Quelles que soient les situations que nous traversons, Nɔnɔme ɖe sia ɖe me yi ke to míele hã. Restons fortes. Míanɔ te sesie. Alléluia. Amen. Anne n'avait pas seulement besoin, hein, d'un enfant, Anna menye vi ɖeɖe koe hiã o. Mais elle avait un cœur consacré. Gake ekɔe be dzi ɖo anyi. La Bible nous dit que Anne avait un cœur consacré. Biblia gblɔ na mi be Anna tsɔ ebe dzi. ɖo anyi. Alléluia. Amen. Et elle dit, Eye wògblɔ be, Seigneur, Aƒetɔ, si tu peux me donner un fils, ne nàte nam vi ŋutsuvi la, je te le consacrerai. magbugbɔ tsɔe akɔ ɖo anyi. Alléluia. Amen. Seigneur, Aƒetɔ, si tu peux être avec moi ce matin, tu peux être avec moi ce matin, ne nàte ma nɔ kpakplem le si tu peux être avec nous ce matin, Ne nàte nɔ kpakple mi le ŋdi ya. nous allons nous consacrer entièrement à toi. Míakɔ mía ɖokuiwo katã aɖo anyi na Et wò c'est le ɖeka. désir de chacune de nous ce matin. Eye nye mía dometɔ ɖe sia ɖe be dzidzi le ŋdi ke ya. Alléluia. Amen. Et si nous pouvons aussi parler du service de Dieu qui attire la bonté divine, Ne míate gaƒo nu ƒo akɔ ku ɖe ame ɖokui ɖoɖo anyi yi ke hena dɔmenyui kɔ vana. nous devons savoir que Míanya bena Dieu honore ceux qui l'honorent. Mawu dea bubu ame yiwo ke dea bubu eŋuti. Alléluia. Dieu honore ceux qui l'honorent. Ame yiwo ke dea bubu Mawu ŋutia, Mawu hã dena bubu Quand wo tu honores Dieu, Ne le de bubu Mawu il va ŋutia, t'honorer. ye hã la de bubu Quand tu ŋuti. te consacres à Dieu Kɔ ɖokuiwò ɖo anyi na et Mawua. que tu l'honores Eye ne le de bubu et que tu eŋutia, fais sa volonté, ne le wɔ eƒe lɔlɔ̃nua. Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. tu seras la femme la plus heureuse de ce monde. Wò hã nànye nyɔnu aɖe yi ke akpɔ dzɔgbenyui le xexe ya me. Amen. Amen. Et quand nous parlons de servir Dieu avec sincérité, Ne míele ƒo nu ƒo be awɔ Mawu be dɔ kpakple dzi kplikpaa, nous pouvons aussi dire que míate gblɔ hã bena ce service avec sincérité edɔwɔwɔ ya kpakple dzi bliboa se manifeste par la bonté de Dieu. eva ɖena ɖe go le Mawu ƒe dɔmenyonyo me. Et la bonté de Dieu se voit Ye Mawu ƒe dɔmenyonyoa wokpɔnɛ. dans la protection. Ɛ wokpɔnɛ le ale yi ke Mawu la nɔ kpɔ ta o la. Alléluia. Amen. La bonté de Dieu se voit dans la protection qu'il nous assure. Yeah. Mawu ƒe akɔ ame ɖokui akɔ ɖo anyi alo Mawu ƒe dɔmenyonyoa evana le ga yi me ke Mawu anɔ kpɔ ta o. La bonté de Dieu se fait voir dans la mesure où il nous accorde sa faveur. Mawu ƒe dɔmenyo ya eva ɖena ɖe go le ga yi me ke Mawu atsɔ amenuveve kɔ va na Et mí. cette bonté également se fait voir dans la paix qu'il nous donne. Eye eƒe dɔmenyo ya hã la egava ɖena eɖokui ɖe go le ga yi me ke wònana mí ŋutifafa. Alléluia. Eya nye kpakple wòa míele ŋutifafa me. Malgré notre situation, Lekea ke woganye míaƒe nɔnɔme malgré notre incompréhension, Elekea ke ganye míaƒe nugɔmesesewoa. malgré que nous ne sommes pas célèbres comme il le fallait, Ɛ, me mi medze abe ale yi ke wòle o. mais nous avons la paix intérieure. Gake ayi ke nye dzime. Nous avons la paix intérieure. Nye meme be ŋutifafa li La na paix mí. qui vient du roi des rois. Ɛ, ŋutifafa yi ke tsona fiawo dzi La fiatɔ. paix qui vient du Seigneur des seigneurs. Eyi ke tsona fiawo dzi fiaƒetɔ La paix qui vient du Dieu Tout-Puissant. Eyi ke tsona Yehowa ŋusẽwo katã tɔ gbɔ. La paix que recherche ce monde. Eyi ke dzi xixe ya me le. Alléluia. Amen. Et cette bonté également Eye eƒe dɔmenyo ya hã. se manifeste par la guérison qu'il nous donne. Egava ne eme le ga yi me ke wònana mí dɔyɔyɔ. Lorsque nous sommes souffrants, Eye le ga yi me ke míele to dɔléle be yiyiwo me. lorsque nous sommes malades, Le ga yi me ke míele lé dɔ. le Seigneur étend sa main Mawu do ɖe ebe asi ɖa. et il nous accorde son attouchement Eye wòkana asi mía ŋuti. et nous recevons la guérison. Eye míexɔna dɔyɔyɔ. Et ceci, c'est la bonté de Dieu qui le Esia fait. nye Mawu ƒe dɔmenyo. Alléluia. Amen. C'est la bonté de Dieu qui peut assurer tout ceci. Eye Mawu ƒe dɔmenyo ye koe te tsɔna nu yawo katã vana. Amen. Amen. Et la bonté de Dieu, Mawu ƒe dɔmenyo. elle se manifeste également dans la restauration. Ega ɖena eɖokui ɖe go le ga yi me ke Mawu gbugbɔ ɖɔna mí ɖo. Dieu restaure nos familles, Eɖɔna míaƒe ƒomewo ɖo. il restaure nos vies, Eye woɖɔna míaƒe agbewo ɖo. il restaure nos activités, Eɖɔna míaƒe asinudɔwɔwɔwo il nous ɖo. élève, Edona mí ɖe il nous dzi. bénit, Eyrana mí. il fait tant de choses pour Ewɔna nous. nu geɖewo na mí. Et ceci Eye esiawo à katã. cause de la bonté de Dieu. Eye eƒe dɔmenyonyoa. Alléluia. Amen. En cette journée d'apothéose Yi ke nye gbe be ŋkekea yi ke mídza ƒo ta na nuwo keke. de notre semaine nationale, Na Dieu recherche, Oui. Dieu recherche Mawu le di des femmes consacrées. Nyɔnu yiwo ke tsɔ wo ɖokuiwo ɖo anyi. Alléluia. Amen. Ce matin, Ŋdi ya. Dieu recherche des femmes consacrées. Mawu le di nyɔnu yiwo ke tsɔ wo ɖokuiwo kɔ ɖo anyi nɛ. Ce matin, Ŋdi ya. Dieu recherche des hommes consacrés. Mawu le di ŋutsu yiwo ke kɔ wo ɖokuiwo ɖo anyi. Cette consécration n'est pas seulement pour les femmes, Ame ɖokui tsɔtsɔ ɖo anyi ya menye nyɔnuwo ɖeɖe tɔ ye o. c'est aussi pour les hommes, Eyi na ŋutsuwo hã. c'est aussi pour les jeunes, Enye sɔhɛwo hã tɔ. c'est aussi pour les enfants, Eye wònye ɖeviwo hã c'est tɔ. pour chacun de nous Eya ici nye présents. míaƒe ame sia ame tɔ. Alléluia. Amen. Ce matin, Ŋdi ya. Dieu recherche Mawu le di. des femmes comme Ruth, Nyɔnuwo abe Ruth wo ene. des femmes comme Esther, Nyɔnuwo abe Esther wo ene. des femmes comme Marie, Nyɔnuwo abe Maria wo des ene. femmes qui diront, Nyɔnu yiwo ke la gblɔ be. Seigneur, me voici, utilise-moi. Aƒetɔ nye nye si zãm. Seigneur, me voici, utilise-moi. Aƒetɔ nye nye si zãm. Car là où il y a la consécration, Afi ka ame ɖokui tsɔtsɔ ɖo anyi le. il y a visitation. Ɛ eme dzodzro nɔna anyi. Là où il y a fidélité, là où il y a fidélité, Afi ke nuteƒewɔwɔ lea. Il y a bonté. Ɛdɔmenyonyo le. Là où il y a abandon, Afi ka ame ɖokui agblẽ ɖi lea. Il y a le salut. Ekema ɖeɖekpɔkpɔ hã vana. Que le Seigneur fasse de chacun de nous Mawu ne wɔ mía dome ame sia ame. que ce matin, Bena ŋdi ya. que en ce jour, Li ke nye ŋkeke ya. le Seigneur fasse Mawu ne to edzi. Chacun de nous Ne wòawɔ mía dome ame sia ame. Des serviteurs, Am subɔlawo. Des servantes Esubɔla nyɔnuwo. Consacrés, Eyiwo ke wokɔ consacrés, Eyiwo ke woatsɔ consacrés, et qui auront la bonté de Dieu et qui auront le salut de Dieu. Et je vais nous demander toutes de nous lever et dire à Dieu ce matin, Seigneur, Seigneur, me voici, utilise-moi. Zan.